Amina wula ka daa ʒiya la? N yi kuyi sambani polo n kpɛna ti nya ka a ʒiya irin ŋɔ ʒii ŋɔ maa, di muɣisiri ma mi. Dahindi n daa ka mi yɛn chaŋ ŋɔ ʒiya. A ba, zom Naawuni kul lihimi ti niŋ amiliya, lihimi di yuma. Kul lihimi di yuma. N yi kul bi zo zariga di yuma awɔi n-chani maa, ka n zom n Duuma Naawuni ashib ku niŋ amiliya, ka bia ka puli ka zaŋ bahi, ka buɣisi ka di bi zani. Ka a ku yɛn chanila sanli sanli ka wahi ma, A ŋɔ ma doole di yɛn nyɛla gɔgaligi zaŋ ti ma. Di tɛha ka n tɛhiri maa, n ku tooi niŋ suhupiɛlli. Amiliya zo n-suhir o ma saha shɛlikam n-yɛra, Dɔɣim ŋuna Naawuni n-tiri li, Naawuni n-na bi ti ti. Di zuɣu a zoora suhir o. Nyin ni mi shɛm maa, shɛba ban bi mi lala. Nyin ni mi ni dɔɣim Naawuni n-tiri li maa, shɛba ban bi mi lala. Shɛba ban yi lihimi ni kamani dimaŋ zuɣu ka ninsal ku niŋ amiliya, a bi bɔrila dɔɣibu, ka di nyɛla wula? Ti zaaha ti momi je. Di zuɣu di kɔŋko nyɛ m maŋ gba saa ni yɛn ʒiya, di ku tooi mali ma suhupiɛlli bee o? A mi ni birinda, wula ka n yɛn niŋ? Di zuɣu yaa yɛm ma, Man ŋuna ni kpalim ʒiya fo shɛm ŋɔ maa, ka di ni di chɛ ka n fo maa, a yi di saɣi, a yi di saɣi, a yi di wum ti ma, n suhirimi. A naan bo paɣa pahi n zuɣu. Oi, a mi lee yɛtɔɣ biɛɣu ti yɛli la? M bo paɣa wula? A nyin ku yɛn pahila suɣiro, a yɛn zooi la suɣiro. Di nyɛ dɔɣu ŋɔ ŋun yaa ti ni suhira. Di nyɛ dɔɣu ŋɔ ti ni suhira Naawuni ni ti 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 dini. Di lan yaɣi. Ee, to a mi yɛn doli niriba yɛltɔɣa. Di lan yaɣi. Ti mi yɛn doli niriba yɛltɔɣa, di ti yɛn nyɛla fitina zaŋ ti m mini a zaa ha. Di zuɣu a pahirila suɣiro ka ti suhiri di zuɣu. Naawuni ni lɛbigi li ti ti. So zo n-suɣir o maa mi bo? Ni daŋ sɔɣiri yɛtɔɣ shɛŋa zuɣu, shee a nya a niriba maa bɛ ni tuhiri ma soli niŋdi ma shɛm. Shee a nya bɛ ni tuhiri ma ka di ŋmanila kamani dee bia maa ku mali bia ku bela daa ni ka a yɛn chaŋ ti kali yo ka piigi bee yaa n-ku yɛn nyɛ li ka so yɛn gbubi ka a ŋme ka fa. Shee a nya bɛ ni yɛri shɛm ni ka di ŋmanila kamani dee nyin binshɛɣukam zaaha di bela man sani. Ka nir ʒiya diri wahala ka dɔɣim maa tom kani, di zuɣu a ku bo paɣa pahi di yɛlimaŋli zaa ni. Amiliya din ka n yɛra maa, nyɛ yɛn zooi la sɔri a bee n-doli niriba ŋɔ yɛtɔɣa? Ma yɛtɔɣa ŋɔ bɛ ku yɛn yɛrimi. Amaa ni miya pam. Pahi n suɣiri, nyɛ yɛn zooi la suɣiro ka ti suhira. Ɛhɛn, maa mi n niriba ŋɔ bɛ ku tooi chɛ yɛlibu. Ba mi ŋɔ bɛ bi lihirimi paari ka yɛri maa. Bɛ di lihiri paara, bɛ naan baŋ ni dɔɣim maa Naawuni n-tiri li. Di zuɣu zo n-suhir o, ka ti suhira Naawuni ni mali li ti ti. Baŋmiya Rom. Di zuɣu zo n-suhir o yaa, o yɛn chaŋla tiŋ puuni ka kani. Wa simanya amara ba yini pun ŋɔŋla kom ŋɔ tiɣi yɔɣu Ai, zaŋ ku neegi di tuma ni kaman ku bɛ saya yo ba ma maraba maraba Oi, n chani la daa ka yi chaŋ doli na ti pa n varanda ni huwa ni no mi naan zuɣu yɛla ku lan simli ma yɛ daa juɣu yɛ ŋɔ nya pun be daa polo Ashe gbana n wari wa zaŋ zani sumaya o zuɣu mi ya jɛli hali lala ka gba viɛla ka saa pa buɣum Laa ka gba viɛli. Man ku teela ya ka yi ŋun ya be daa polo yi daba yuŋ maa daa juɣu n-nya. Ko kpahi maa. Oi! Sumaya! Yuŋ maa bɛ ni sa yooli naai zuɣu di sa ŋmanila bɛ lɛma la salima. A bi nya ni m mali laɣim daa n-kɔra maa. A ya. N niŋla simiti sɔŋ di puuni. Chɛ ka da gbambila ankɔra maa. To, laa ka n gba na ku mɔra. Biɛɣu, dinni ka man ku be ti noli kani maa na. Oh, n gba ni dali ka wula n-nyɛ biɛhigu. Di so. Ka sahi, oh, bɛ maa be wula. Bɛ maa alaafee. Ban ku chani shikuru ka yi chaŋ n-dolisi na ŋɔ. Oi, di ŋmanila n dee, di ŋmanila a mi mi ni m bɔra. Ma sɔŋ ma n sa zaŋ n sa yɛli ti doo maa. Zaŋ kpa dɔɣim maa polo. Sumaya, di ka nambɔɣu hali. Kuli lihimi a yi waɣinli. M bi ya ni o lan dɔɣi. O lan dɔɣi li? Naawuni zuɣu a yi waɣinli buyopɔin m-bala. Mama ya yi po a ba o lan waɣiri yaɣi Naawuni zalila kudura ya ka ŋun kuli ku tooi nya bi gaŋ gba kuli ti ti ban kumdi ŋɔ. Man gba di bɔri lala, Sumaya. Man gba di bɔri lala. Di zuɣu gba man sa kuli bammi je nti yɛli n duulana n ni nya so pahi n zuɣu. M pa shɛli din so paɣa maa zuɣu suŋ lee n-tabili ma, dama di lan yaɣi. Nyama n ya ka wachi duma shɛm. Eh, ka wula ka yɛn niŋ? N zuɣu a bi yuli ka n tiŋa. Naawuni zuɣu a bi yuli ka n tiŋa. Wai, n zo Naawuni n tira. N duma ni o na bi ti a nyimiri ka a boli yom. A yi boli yom, o ni zaŋ so din ti a. A baŋ ni yɛli shɛm maa? Di lan yuumi pam. Amaa a ni sayi o ni o bom paɣa pahi maa, a sa bi niŋla saawara. A ni na ku pahirila suɣu. Laa? Naa yi yura ka o nya a ma bia gba, di so so beni ni a cham ka ŋun gari zani. Kɔi! Wa baawoi, n zo m bi tɛhi. To n Duuma ni Naawuni, o chɛ ka o nyɛla ti mabia. O a mi n zo, summanya. O yi paɣi ka o nyɛ ti mabia, ti gba ni paɣi naa ni pa shɛli o zuɣu suŋ ni tabili ti. Ka ti gba nya bia n-ʒili ti naba zuɣu. O ni nya n-ʒili ka ti bi nya n-ʒili yaa, di zaa na nyɛla zuɣu biili. N zo, ni chaŋ daa polo. N ku yɛn yɛn doli ti nyɛ daalaafee. Ka yili ŋɔ dabba. To, man gba saa yi tooi kom maa gba ni kana. To di ŋɔ naa ni larigi. Saha shɛli kam n yi kuli ʒiya a bɔrila tuma taama oi paɣa dede a paɣa dede Alaafee wula alaafee ai di niŋdila wula ka alaafee doro ai ai wula wula alaafee Eh, pahin suɣuro, pahin suɣuro. To pahi ma ka n sɔŋ ni. Pahin suɣuro, nyini pahin suɣuro. Wariya to di niŋdi la pahin suɣuro. Wariya to pahin suɣuro, pahin suɣuro. Yaa pahin suɣuro, pahin suɣuro. Mali zali. Pahin suɣuro. Ayi, pahin suɣuro. Nyam yɛltɔɣa yaa mali zali. Nyini pahin suɣuro. Mali zali ka n Pahin suɣuro, nyini pahin. A'a wula. Pahin suɣuro yee. Yaa pahin suɣuro. Pahin suɣuro. Pahin suɣuro, pahin suɣuro, pahin suɣuro. N waya kɔɔsi n nyɛli. Pahin suɣuro, pahin suɣuro, n suhuri a mi, pahin suɣuro. To zaŋ zali. Pahin suɣuro. Wula n pahin suɣuro. Yaa pahin suɣuro. Wula ka n yɛla ni a bom paɣa pahin zuɣu. Man ya yaa pahin suɣuro. Din mali kalinli ka wula. Di saha maa jɛma m ma, a chɛ ka n chaŋ ti be n yiŋa ka n tiba maha. Di bi so. Wa, N ku tooi n di a yili ŋɔ ka a laambi mali ma turi biɛɣu kam. Yaa be n chaŋ. N yuli pala a laambi noli ni ka bɛ mali ma tura ni ka m bi dɔɣitira ni ka n nyɛ liɣiri a liɣiri n kɔrita bɔ ka m mali bɔ ka m mali a. A ku lihi ma bɔɣu ma lihimi n taba ka lihi ma wula ka yɛn beni ni n diri tana ni ni wula. N daa zuɣu tana maa yɛn ŋmaala zuɣu. Pahin suɣuro. Ya tana maa din Yaa ŋmaai pahin zuɣu suɣuro, wula. pahin suɣuro, n wum a ni yɛli shɛm maa, pahin suɣuro. N lee pahi suɣulo ka a niŋla ni bɔri shɛm maa. Ɛɛn, n wum a ni bɔri shɛm maa. Ni saɣi ti a ni bɔri shɛm. A niŋ ni bɔri shɛm Ni saɣi ti a ni bɔri shɛm A niŋ ni bɔri shɛm Ni saɣi ti a ni bɔri shɛm Hey fa! Ye ni saɣi ti a ni bɔri shɛm N bi bɔri ni bɛ shɛli din neei ti o, di dabisili ti lahi neegi m mina. Ka a bi niŋ ni bɔri shɛm maa o. Ni saɣi ti a ni bɔri shɛm maa. A ni niŋ. Ni niŋ. Man Naawuni di ma shɛhira ka chɛ zuŋɔ diri naam maa. Naawuni ma naa ku lan Yaa pahi suɣuro n wum a ni bɔri shɛm maa. N ku lan kahi. Daliri, daliri, ka bondali ka yɛn nyɛli, bondali ka yɛn nyɛli. Daliri, daliri, yaa ti Duuma Naawuni. Ale, ale n kuli ka n kpe ya. Daliri, A ku Oi, yɛtɔɣa mini nyɛma shɛli. Yaa ti Duuma. Na ku yɛra yin chandi yɛla ka a paana maa o. Oi. Afa Adam. N nyɛ ʒi shee. Oi, Afa Adam maŋ maŋa. Na ku ʒimi teegi a yɛla pumpɔŋɔ. Oi, Afa Adam. Afa dama maŋa ka bihi maa zaa yiŋ maa zaa gbihira bɔ na maa laafee beni oi afa dam Naawuni zuɣu oi di niŋ dabisa Naawuni zuɣu di niŋ dabisa maa sabi tooi kana maa din chaŋ de ka yɛn doli sina ti di di Naawuni zuɣu to a di sa kana suhila maa di sina niŋ ma nyaɣisim pam man sa ku yɛla samban polo kpɛna Naawuni zuɣu ka amiliya kahili o nɛma zaa zalila samban ni n chɛla ya polo Naawuni zuɣu ka ku niŋla nimmohi Ni o yɛli ma ni m bo paɣa ka n zaɣisi maa, ni zuŋɔ ŋɔ ni o ku kunla o yiŋa. Naawuni zuɣu n sa bali moma hal ka sokam ti wum n damli. Bia n sa ka yoma, n sa yɛn timla bia ka o guuna ti bola. Naawuni zuɣu ka n di yɛn yɛ zuŋɔ yɛn kana mi ti paaga ka ti baŋ ti yɛn gbaai li shɛm. Ka a ti di kpɛma na laa maa. Naawuni yi ka o zooya. A nyɛ ŋun yɛli shɛm maa, di viɛli pam. Domin tɛha ma ni nyɛri li di gari di zooya ka o kuli wali n jaŋ ŋɔ maa ka a nyɛ suna ti pahi o zuɣu a ti n ʒim saha yini ka bi zaa tiri kpuɣili saha yini Naawuni zuɣu ka n yɛli maa di kuli bɛni mi n zuɣu ti lihiri zuɣu yaa yɛli maa ka o yɛla maa o ku Naawuni chaŋ di niŋ viɛnyɛla ti ti ni o ni tiɛhi tiɛhi shɛli maa ti zaa yɛn doli li n tiɛhiya ti ni nyɛ hankali bee anfaani di puuni n zuɣu a di lihi lala maa n tiɛhiya di naan niŋ viɛnyɛla pam don wai wali n chaŋ wai amili ni bɛ shɛŋa maa wai wali n yi ti nuuni din afa dama amili yi nuuni ŋuna din ŋuna yɛlli naɣ nyɛma maa din dam din dam A baŋ la Laa n-nyɛli. Afa dan din ŋɔ din dee nyɛla laa. Naawuni zuɣu ni yuli di zuɣu. Annabi. Insha Allah. Yɛlimaŋli paai ka o yɛla maa. Ni yuli di zuɣu. To. Ni ŋuna chaɣ n dee n chaŋla Alhaji yiŋ ŋɔ ni. Laa. N zuɣu yi nyɛ o di pa shɛli zaŋ chaŋ zaawuni polo. Ni dee ni doli ma. Afa dan. Afa ka din ŋuna kuli zalima kpɛ To. Din ŋuna di viɛla. Din ŋuna puhi yiŋ na. Na. Amin. Oi, afa Adamu ŋuna di zuɣu ka n bɔri o yɛlli maa. Naawuni zuɣu. A ni o zaŋ hankali shɛli na ti pahi ŋɔ ma di viɛla. Ka che a mi lee chaŋ ka che ma ŋuna naan di wahala. Oi, to Naawuni beni, Naawuni yihi amiliya ba bia polo ti ma. Ŋun yɛn gbubi o viɛnyɛla. Wajira. Naa. N tiɛha a yi zaŋ a muɣisigu doli ma ka Naawuni mi yi na bi zal o zaligu, ninsal ku tooi niŋ shɛli. N tiɛha Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti nyɛ zuɣu suŋ, ya ti nyɛ zuɣu suŋ. N wumda. Ka chɛ amiliya n-ʒiya la, a nyɔri ka suhupiɛlli hali. N ti yaɣi. To, di zuɣu wajila nyin kaman ku yɛn zaŋ suɣiro zaŋ ti ka a lee gbubi amiliya viɛnyɛla bee wula ka a yɛli? A yɛtɔɣa maa pali n-nyɛ li. Dagbaŋ mi yɛli ni deemi m bia deemi n tuma. Yi deemi m bia deemi n tuma. N yi gbubi o viɛnyɛla ka o bi gbubi o maŋ viɛnyɛla ma di bi niŋ. To di zuɣu a ni kuli saɣisi ŋɔ o gba saa wumda Rukaya. Di saha man gba yɛn gbuba la viɛnyɛliŋga ka a gba lihiri ma kamani a biɛli ti tibu. Man gba ku saɣi ni n di m bola yoli, dama mani m-mɔni hali ka Naawuni ti chɛ ka ti mina biɛri kpa taba maa. To di zuɣu Naawuni gaafara, Naawuni ni chɛ ka ti noya ka di kpa taba. Amin. A yi yɛli ka n wum, ka n gba yɛli ka a deei, di saha ma nyaɣisim yɛn beni ni saha shɛli kam. Oi, dundɔŋ yɛn nyaɣisimi ka ti beni. N yi niŋ a zaɣ biɛɣu ka a yɛn beni, amaa a sa niŋ ma ŋ-wala, di sa bi niŋ ma nyaɣisim. Di saha m baŋya n ku lan pahi a ni. A gba a mi ka a zɔri dabiɛm, a mi di zɔri n suhi ni a ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ kpa m polo. Man ka taali shɛli, ŋun mi gba saa m-bala, o gba ka taali shɛli. Zuɣu tinim pun mila tab suhuri, a suhu ka ti na bi mi. Naawuni mi ni chɛ ka a mali ti suhuri maa ti ti. Di zuɣu di viɛli pam. Naawuni ʒili nti. Ka lee yihi ti ni bɔri binshɛɣu maa. Naawuni yɛn ti ti ka o lee ti ti abarika bihi. Domin din ka ti suhura. Ok, ma a wumya bo. To a ku yɛn zooi la suɣuri a wumya bo. Ka Naawuni ti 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 ni bɔri shɛli maa. N tiɛha ni ku mali shɛli ni n ti yɛn bala maa. O yɛn ni zaŋ o chaŋ ti puhi ma shaara ti ma dalihi maa gba daa pun yɛli domin ninsal ŋuna o ka ti niŋ lala daadamsili di mila biɛhigu. Ka chɛ bɛ daa kpaŋ bɛ maŋ pam. Ti bi zaŋ bɛ jilima labisi ti tiba di kanni ni. Di zuɣu o niŋdi naŋgban suuli maa ka ti lee chaŋ ha ka kana. Wuntaŋ ti ku yɛn bia ti ni lan ziligi na. Ismail ka. Wani jatu huna. Wari ya tu. Di yule ya. La me na ku. Daliri, daliri, ya ti tuma Naawuni, bondali ka yɛn nyɛli. Daliri, daliri, ka bondali ka yɛn nyɛli, bondali ka yɛn nyɛli. Daliri, daliri, yaa ti Duuma Naawuni, bondali ka yɛn nyɛ li? Bɛ piri bɛ waariya tuu zaŋ mi suɣilo na dooyili. Bɛ piri bɛ waariya tuu zaŋ mi suɣilo ʒini dooyili, zaŋ mi suɣilo. Amiliya ni kuna ŋɔ, ti pa shɛli o zuɣu suŋ ni tabila. N yɛla maa n paai shɛm ŋɔ maa di lan tumdi lala tuma. Di zuɣu ka n ku yi daa kpaŋ zɔrina maa ka a ti maandi buɣim. Di chɛla ni niŋ. Ai! Dee ma m baaji ŋɔ mali kpe duu. Di ŋmaai wun saha maa chaŋya pam ka n dii n tam duɣu maa ka naɣi kana. Koi! N ka a shiri yɛn zaŋ a puli ŋɔ ni a tum ni n ŋɔ tuma ka n niŋ wula? Wariyatu. Dokta yɛla na amala pua. Oi, din ku bɛn bɛ ka dokta ti boli Wariyatu Abubakar ka n di vaayisi ni ku kpɛ ka o ti zahim ma ni malila pua. Wai ni wula? Ni malila pua. Dokta yɛla la ni a malila pua. Man di bi lahi mi ni niŋdi n maŋ shɛm. Ka n lihi ti to n lihi tiŋ lihi zuɣusaa, ooi man ya ihi yaa be a ni ti nya. Bɔ suhupiɛlli lahibali n bɔŋɔ, ooi. Di daa yɛra daa yɛra daa yɛra niŋ ma amiliya pahi niŋ no amiliya pahi la biɛɣu na neeya. Yahani. Ti ni bɔri shɛli bi yi polo o zuɣu suŋ tabili ma. Naawuni zuɣu. Ihi a o zuɣu suŋ bi tabili ma. Ooi! Wariyatu. Naawuni zuɣu o ni ku yɛli li di ŋmanila bɛ yoola teeku kom bahi n zuɣu. O di niŋ la. Ka niŋgbuna kum maa bom, amaa tulim shɛli din di na mali maa, Naawuni kɔŋko n-di mi. Man di bi mi ni niŋdi m maŋ shɛm, n su shɛli di ku yɛli ma ni m bom lunsi ka ti ku di dari na hal ni dundɔŋ ŋɔ ni. Wayo! Ka n su shɛli lan yɛli ma ni m pahi n suhu ni Wariyatu! bɔɣu naai. Laa n-nyɛ li. Ka ti da fɔŋ ŋɔ ni luhi. Oi! Maa n-nyɛ ya. Wariyatu! Wai, di pita. Di pita. Wai, aba, ka lahi di bala, aba. Aba. Di nyɛ n ba yahaya gba Naawuni. Wai, aba, aba, a zo maa lan paligi ya, aba. Tɔri ka taa ni ku yiri ŋɔ na, ni pɔbili na. N mi gulli. Laawo, tɔ di ŋuna di viɛli zaa. Sangina gulli. Di ŋuna di viɛli zaa. Oi, Wariyatu. Daliri, daliri, ka bondali ka yɛn nyɛli, bondali ka yɛn nyɛli. Daliri, daliri, yaa ti Duuma Naawuni, bondali ka yɛn nyɛli. Wariyatu, Wariyatu bɛni ti zuɣu suŋ. Wariyatu, oi, ti zuɣu suŋ, zuɣu suŋ. Oi, a bi bela. Zaa ma ya ba nyimbi kana gba na ti ni. Ko ko paɣara so bela kpɛna. Bansiro. Sima di daŋ ni bi sabiri ban kaari ti. Sɔma ka tuma sa gbaama, man ya ni chɛmi ka biɛɣu neegi. O chango paɣa sabiri jaɣinli. Vabi ti barila la. N saha ŋun mi la takɔro m-bala yɔɣɔ. Ɔɔi, o vuɣi ti bia. O ku be Awuya, n zo, a ni bia ŋɔ bi viɛla hali. Man na sini ban sabiya n ti o balla chilo maa yina yɔɣɔ. N to mi na dundoli ka ŋun nya n zo. Ɔɔi, ŋuna. O ni dɔɣi maa m pɔi wula ka ti yɛn niŋ? Ee zo, man gba ku sɔŋ Naawuni n gba saha yi paai ka n gba dɔɣi nyam ka o ni dɔɣi shɛm maa. A nya ti ni yɛn niŋ shɛm, ti bom soya domin ma bia ka tiri a bɔri ka yi niŋ o bom pahi ma. A mi o ni daŋ a dɔɣim maa, o ni fa pamli kɔli. Nyɛ na yooli maa, wula ka nyɛ yooli? N zoya ka o pun dɔɣi o pun daŋ dɔɣibu di ti lahi malila ti yɛn niŋ shɛm. N zo ni ku yɛ shɛm ti dɔɣi ŋɔ ti bɔri soya pam ka di niŋ laa ka a dɔɣi ka pu ka a gba mali maa. Ndaliri, ndaliri, ka bondali ka yɛn nyɛli, bondali ka yɛn nyɛli. Ndaliri, ndaliri, yaa ti Duuma Naawuni, bondali ka yɛn nyɛli. Ndaliri, ndaliri, ka bondali ka yɛn nyɛli, bondali ka yɛn nyɛli. Assalamu alaikum. Oi, wa alaikum salam. Amaraba. Oi, musum beni. Oi, Naawuni zuɣu. Naawuni je so. Na. Na karbiya wula. Na. Yanwa biya wula. Alaafee beni. Na. Ti gbihira. Ti gbihira. Naawuni saɣi. Oi, afa da mamma. Oi. Naawuni zuɣu nyaŋa kpaŋ da maŋ wa bi naɣari ma. Ŋɔ maa ŋuna mari ŋmanila kamani ninkurigu wumsibu soli zuɣu m-bala. Lala n-nyɛ li, achiika. Lala ka ti ba nim maa daa be ka ku tam tab yɛla maa. Lala n-nyɛ li. Bɛ niŋ ti ka tari. Ami, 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 ami. Afa Adam maŋmaŋa. Yaa kuli chaŋla n duu maa yiŋ ka yɛn doli la Eh, to di viɛli zaa, di viɛli zaa. Oi, Afa Adam. Ai, ka tuma maa be wula? To alaafee beni. Ami, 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 ami. Oi. Ai, a ni a bi deei n niŋ a ba a gba niŋ a bini ŋɔ yuui. A daa yɛli ni zaŋ chaŋ wuntia n-duhi a ni yiɣisi li zali. Naawuni zuɣu maa mi yɛla yɛla maa n-daa ni yaɣi maa. Oi. Hɛn, pumpɔŋɔ mi Naawuni zuɣu n-tɛhi suhupiɛlli pa beni. Di yɛra. N nabi. Naawuni niŋ ti ka tali. N nabi. To pumpɔŋɔ ŋɔ ni Naawuni zuɣu n-tɛhi yɛla yɛla maa ni piigi n zuɣu maa ni lihi ka jiŋli maa ka n yiɣisi li. Dama sunsuuni maa na zaa. Naawuni A nini zuɣu. ka bɛ kuli lihiri. Hɛn, bɛ zaa sunsuuni maa zaa jiŋli ŋɔ ni n-tɛhi jiŋli ŋɔ ka bɛ puhiri jiŋli. Di tu ni m pa lɛbigi li la. Oi, afa Adam maŋmaŋa. Ma ti gbihira bo. Naawuni saɣiri so. Toi, di ŋɔ di viɛli zaa. Oi, afa Adam. Naawuni chɛ ti. Ami, ami, ami. Ka amiliya bɛn be o ya. Amiliya o kpɛra n-kani o sani n-ti a o zali o mi soli ni o labina. So o na be sambani polo. Afa Adam. Naawuni chɛ ti. Ami, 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 ami. Afa Adam. Naawuni zuɣu a ti ku kpɛna yili ŋɔ zaa. Naawuni zuɣu n teera Rukaya yɛla. Naawuni zuɣu Rukaya kum maa n tɛhi di zala n suhu di bi yiri n suhu ŋɔ ni. Naawuni zuɣu. Binshɛɣu kam n duuma Naawuni yiko m-bala. Ti ni yuri shɛli maa lala ka o gba yuri li. Naawuni zuɣu ka n yɛli maa. N zuɣu ti ku tooi tam o yɛla amaa Ti ni daa fiila shee bee ti bimbo shee kam zaa, ti ni den ku teeri o yɛla biɛɣu kam maa, Naawuni gaafara nyɛla mahim suŋ, dooshɛ suŋ zaŋ ti o, o biɛhigu shee. O, Labira, n tɛhiya, to di saɣiya. Naawuni zuɣu. Afa Adam, di zuɣu ka n je ni a naɣiri ma maa. Shee nyin ku yihiri ma ninsabigu ŋɔ ni. Yɛla ka a teei ŋɔ. Naawuni zuɣu. Afa. Naawuni mali ti. Ami, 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 ami. Chaŋ m-bo soli labi yiŋ polo. To, Afa Adam di viɛla. Ku ʒiya, ku Oi, ʒiya. Afa Adam maŋmaŋ. Ni, ku ʒiya. To, Naawuni sɔŋ to. ti. Naawuni vooi jɛlinsi. Ami. Na. Oi, Naawuni zuɣu. Izatu! Izatu! Bɔɣu lee ku niŋdi duu maa ni ka bɛ bola boli je lala. Izatu Izatu ka a a shinima ka beni wula? N tiɛhi nyin ŋɔ saha shɛli ka a ku bɔri ni n yaari yɛri ka di wumdi ma boo. Bɔ ka a lee ku be duu niŋda? Nyam saɣiri nyam ŋmana ni tente shɛm. A bi paɣi ŋmani daɣiri a bi koli saɣiri ka dundɔŋ zaa fuɣim ka ŋmani daɣiri te wula. M ma, ka mani m-paɣiri ŋmana maa, ka mani mi n-kooni saɣiri maa. Ka ŋuni koonda bee ŋuni paɣira? Abida m-paɣira. Abida ŋuni? Abida m-paɣira. A na yɛn niŋ ma shɛm, n ko n-nya a la tapaɣa. Wula Aizatu, wula ka a nahindi bia maa shɛm maa? Bibilifu ŋɔ maa o ni tooi tum lala tuma? Ai, m ma, ŋ-ŋɔ ka a niŋdi ka o nini kpɛri ma maa. Dali maa ni mani n-daa paɣi sɔɣu maa, mani n-sa paɣi ma zuŋɔ ŋuni m-paɣira. O mi ni nya bia maa, o ni tumdi ka ti ku zaɣisi tumbu mari ka taali. Bɔ ka a niŋda? A ni ʒiya taŋgi man ka mo wuhi ma, bɔ a niŋda? A zaŋ tum niŋ ti mani kaman nya ni bɔri shɛm. Kpuɣi n-sɔɣi kolli zaa ka paɣi ŋmana maa, hal paɣibu a yɛn paɣimi. A niŋ tuma ni bu a fa ŋɔ. Izatu, n kuli bu o n tooni. Bɛ nya wumsibu. M ma paɣaba maa ŋuni yɛn paɣi li ni paɣi ŋmani daɣiri maa ka koli ŋuni yɛn paɣi A ŋmari ʒiri. A ŋmari ʒiri. A yi paɣi li ka ni kpuɣila a baaji yili ŋɔ, to nyin kpuɣi ma. Maa piri ya mi yomyoma ka yi kurigiri na bɔhiri yi malaŋ yɛla. Shee tu nyama Naawuni zuɣu a yi yaɣi kuriga nimaani a ni dali. Kuriga yi bi nyari daŋ nimaani. Ni wula shee tali ka a mali shɛm maa? A mi na ka wahala ka n daa di n dali yɔɣu. Amaa ŋmani bɛ yili ŋɔ daan duri wa ŋun yɛra ka a zuɣusiri ma noli baa yoli. N shɛja n chin duri wa n wa ŋuli mo noli ka ba lɛbigi yɔn yɔ maa ka paɣa maa ku zuŋɔ di ŋmaa saa bɛ zuɣusaa o ku lan tima nyin di chaŋ niŋmi yɔn yɔ maa ka wana za jaara n ka a kɔrigili tahi mini ka ka chaŋ ti pii sala maa na sala lan kani. Yɛma, n tammi maa naanzu bachi la yi bi je zuŋɔ mina ni zabi. Bachi shɛli a sa ku niŋ zuɣu ka di chɛ n-zali la, di yi bi je zuŋɔ a ni kpaɣi a nɛma. Kpalaŋ muni n-ku nyɛli di pala di galisimi ka a lɛbigi yomyoma. Bɛ yɛn ti dɔɣi a mi ŋɔ bɛ na wula. Di ku ni bɛ ŋɔ tuun shɛshɛshɛshɛ nyin ku tooi tum. Bimbila ŋɔ maa n-kuli nyɛ tuuni kam ni ni wula ka nir ku tooi lan fɔbili. Man maŋmaŋ mi yi yina nti tumdi tuma ni wula. A ŋɔ ku ni shɛli di ŋmanila galli ŋ-ŋme o puli ni. Di ŋmanila galli ŋ-ŋme o puli ni. Nyɛla Hizatu, Hey fa! Som duɣiri maa zaa n ku lan be sɔɣisi o zaŋ paɣili zaŋ Zatu, Nabi, n yaa ku ʒila yiŋ ka ya yɛri ti ni n kana ti ti ʒini di fiila biɛla ka n suhu maa yaa labiti mi na. Nabi. Ashe n gba mini a suhu di yɛn kamina ti niŋ zaɣ yinga ka che laa ka n gba ku biɛɣu ŋɔ neegi di ku bemi la lala. Ka a ti daŋ ma kandina maa. A mi yi ku ʒini kaman 10 minutes ka bi nya. Nabi. So a mi. A ni yɛrila a ni kuma. N la. Oi la mi maa mi n yuri a pam. Ka so yi yɛli. Bi viɛlli kaman bɔŋɔ ti tibu. Dabili kam zuɣu yi tumdi kaman man baasi ka n dabi doo kam n nya n-nab o suhu yɛn kpɛla. So doole n-nyɛli ka n yi ʒini kaman 10 minutes ka bi nya. Di zuɣu ka n ku bɔri a yɛtɔɣa maa ka chɛ a ni ku ʒini sani n suhu ku doondi. Picha shɛli ka bɛ sa saya ni ti ma na ka a nya ka a nya m poya ka a nya ka a nya. Nawa n kuma gba. M poya la n gba la. Di tu ni a ŋmaai ma na. Ka na deei ŋmaai ma. A yurilim ŋɔ ni man be yɔhimbu M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Baby, a be shɛm ŋɔ ni Di viɛla. Oi, dance style. Ai, nyaa chɛ lari kuri maa. Dance style. Yeah, I knew. Chama. Yeah. Di viɛla maa. Di viɛla pam. Dance style. Yeah, nabili niŋ fine. Ka chaŋ gba ŋmaaga. Ŋmaa. Ai, ma bɔri ni a ʒini. Wow, na nya ni What does it No, nyɛla nabili niŋ fine. Kaman n bi mi ni bɛ edit mi. Yɛ zaŋ li niŋ profile. Baŋ maa ni shɛm ka di niŋ fine. Ni zaŋ na ni WhatsApp ni pahi. A ka problem. Dito bɛ. Di kɔri. Bye bye. Bye bye. Nwa di to bɛla. Man kana bo. Okay, bye bye. Now. Abida, ka ba saɣa na kuna? Kuna, no, n ba ma na ku bala. La? Ma. Chim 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 man. Ya ayina. Bɔɣa ʒini niŋda. Ko Izatu, kol ka a ʒini niŋda? Ka daa kol ka a di ʒiya m-bilisiri doo shɛm maa. O doo maa n-lɛbi foom. A mini do so ŋun ʒiya labiri gɔhiri niŋdi tab maa, ŋun lɛbi foom. Bia ŋɔ n yɛla yɛli je. N yɛla n labi yɛla lan labi yɛla. Izatu, ka nyin kuli bi nya lari shɛli ni gba ka yi baɣili n-laligi ka chɛ yili ŋɔ, ka ti kuli zaŋ o seeti yili ŋɔ ninni n-labiri gɔhir o ka o bilisira ka kuli kuli maa yili ŋɔ sambani ŋɔ ni. Izatu, ka raɣila mani ŋma ʒiri. Mani ka a labisi ʒiri niŋ n noli ni. Izatu, a bini maa di du gaa, a yɛla maa di du gaa. Ka daa nyin kuli ku tooi be dundɔŋ ŋɔ ni bee o ka din ka o ʒiya maa bɔɣa sɔɣiri yɛr o maa ka di ka a ti dii gbaari ma. Saŋa yɛla chɛ ma yi ni zaŋ yi noya juui juui taba ŋɔ ka a ti ka a ti ʒiya mi a lɛbila kamara lana a bi lɛbila kamara lana chima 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 saŋa din ku naai chɛ ma. Takahi ti zunzun ŋubira. A ku yiɣisi. An ti niŋ ku ŋmɛli tapaɣa. N ŋmɛ ŋun tapaɣa. N ŋmɛ ŋun tapaɣa. M ma ŋɔ ka a niŋdi ka o nini piɛri ma dundɔŋ ŋɔ ni maa chima. An ti niŋ ni ŋmɛli tapaɣa ka a baŋ ni o nini. Takahi ti bi zɔri vi. Ka a yɛri paɣa maa dundɔŋ ŋɔ ni ka a yɛri puuri niŋdi ma. Ku nyɛ o ni gba n-chani ha shɛm. Naawuni zuɣu bɛ ni yɛli ni paɣiba n-nyɛ zoomba maa, dabba n-nyɛ zoomba. Man ti ti bi bukɔbiga n-ku laɣ a. Bɛ miliŋ ŋɔ. Pua! Naawuni zuɣu ni nyɛ nyari shɛli ŋɔ, di lan bema ti yaɣi. N nina ŋɔ di bi simsi ni di nya lala nya. Man bi piri namda gba. Man bi piri namda gba, man kul yiɣisimi doya ka ti shiri nya yɛlimaŋli maa. Izetu, Antri. Ka wula ka a fahi ʒiya la? A ma be duu? Oi! Fadia! Fadia! Ai! N zo ka wula ka n boona ka a ku pola la? N zo din ŋuna ni chaŋ ka o kpaŋ o maŋ pam laabo ban kanna ka bɔhi ka o ku niŋ wa ʒiya ka n bɔŋɔ ŋuni Naawuni Izzatu ka n po o sa o lɔŋni ka n bɔhi a ma baa niŋ o be duu. A ŋɔ a dii bi nya ni yi yɛri ma shee je n-nyɛ bia maa o pola tia ni o yihi ma o ba yiŋa. Hai! A yɛn zaŋla yili ŋɔ yooi kali baa ka n yɛla ya yuli ŋɔ ku yooi kali baa biɛɣunaa mini ŋun bɔŋɔ dalaa mini ŋun bɔŋɔ daantalaa mini ŋun bɔŋɔ ka man zaŋ a ʒili dahin shɛli ti viɛli ti a min a zuɣu doli yino a yɛn doli dabba lala n-niŋdi gindi lala maa. Bɛ ti zaandila sochira zuɣu ka kɔŋ a yiŋ paabu. Naawuni zuɣu n-zo lala kaman siɣisi bia ŋɔ duu. Zaambila ka o muli maa o noli ka kuli kuli maa. Lala kaman siɣisi Izzatu duu ka Izzatu tum tuun shɛli Izzatu ni tuma na ka Izzatu ti yɛli ma wula ni o bi yihi n dahilahachi niŋ o ma man daa ku o man yɛn wai. Ni nyɛ ŋuni? O chɛmi ka n suhu yiɣisi hali ka n dee yɛ Naawuni zuɣu afa bi kari yiri ka O ni naan ʒiya ku ka o. Dama bia o ti di ti ŋmanila kaman o yɛlila yɛtɔɣ shɛli zaŋ kpa di polo ka o ti zisi ma lala zilisibu maa. N zuɣu Dama ka yɛn o ni ti ʒiya ma ka dama. baa n-ga naanzuu maa, o ma n-daa beli o bukaata ba ka o daa Bia mali. maa shije dɔɣirili O ma n-daa beli o bukaata daa nyɛ dini. O yɛtɔɣa ka nabi hal ti zaŋ buku muni di di bee pali. To a nyɛ Bee n di zuɣu yɛn pali ma ka o chɛ. mi maa napɔŋ ka o kpaɣiri maa. N zuɣu to di zuɣu ka n daa pɔi ti kpaŋ ti maŋa. O gari o ma tooni n zo di saɣi o gari o ma tooni naanzuɣu ti ti chɛmi. Diri a nyɛ ŋun zo. Soli ka a chaŋ ti ʒi n-guli ma ʒishee, ka n lee kpuɣi m baaji afaab ka di ka a ka n yɛl o, dama n yi bi yɛl o, m pun bi daŋ chɛbisi ka o yi o mi bi ka o ku gilila nyaaŋa maa. Di so kana ni paai Ghana ʒishee ka ti di kpe amiliya maa ni. N zo kpaŋ maa maŋ darigi ŋɔ tibili o A ma shee napɔŋ je n-nyɛ ka o bia maa, o ba ni, o yaɣ o daŋ ʒiya ka chaŋ n Darigi ŋɔ tibili naan zuɣu a baŋ ni o yahi yili ŋɔ ka deei. O yiɣ o ma zuɣu. To di zuɣu ka man daa pun yi ti kpaŋ ti maŋa. N zo baa ni ka chaŋ n na mali tuun To din ŋuna n gba beni a na yin ka ka ti chaŋ. To. Shee je kpiɔŋ daa n duri wa a maŋ yuli ka a yɛn saɣim ka n yuli ka a nyɛla shee je ni ŋun sa ku gara ka ka a ti bɔhiri yɛltɔɣa ka a muli noli ka shino mi Lɔta pa hali ka a baŋ jɛrigu n-nyɛ o. Jɛrigu n-nyɛ o ka a yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ka o zaŋ sɔɣi maa. A bi chɛ li din wum a pam. A daa niya din lab a zuɣu. A daa niya din lab a zuɣu. Pagɔri nyiimbila bi yɛla yɛlimaŋli zuɣu ka a tuhiri ma, ka a tuhiri ma. Ŋun ka a kuhiri niŋda? A yɛla chɛmi ka chɛ ma ni n zaŋ li ʒiya ka kali ba yihi maa. Warrior two, doo yili ŋɔ amaana malimi shili Naawuni sambɔɣili o sambɔɣili Daliri daliri ka bondali ka yɛn nyɛli bondali ka yɛn nyɛli. N ku ʒinila duu ka di ŋmanila wakati paami naa abila nyin bi lihi varanda ni ha ti o kuɣu na n tooi dabiya ŋɔ Eh, gom bɛni tuma lan bɛ ŋɔ Eh? Yɛn doo maa n bala. Oh! An yi ku yɛri ma so yɛla maa. Oh. Tuma lan bɛ wula? Ku yɛri ma maa yɛltɔɣa. O ku yɛri maa yɛla. Yɛlimaŋli n-nyɛli, pali n-nyɛli. O yi ku puhila o ba ŋun bela, o ku yila pumpɔŋɔ ka yi gba kpɛrina maa. To, ŋun bɛ n ʒini yuui gba. O la. Ma bi teei ti o kom gba. Eh, da ho to. Man pun nyuya kom so. To nyam ho. Dagbamb yɛn ni yɛltɔɣa kalisi nyɛ a yiŋ bɛ waya. Mama bi bɔhi a yuli gba. A man bi bɔhi a yuli gba. N yuli Rashad. Oh. Rashad. Ka ka tuun bɔ a tumda? Ai, n ku mali sitori ka di bɛn bɛni ka niriba kɔhira. So hali tamali mali kom maa n dini bala maa. A maa baŋ li. Shito karili din be tamali maa. Nyin suli? A dini n-ku bala? Oi, ka di ko bala. Hali petrol sel shɛŋa beni n mali petrol sel. Ti paala ti paabu shee maa. Oi, nyama n yɛli ka n suhu paligi shɛm. Naawuni ni sɔŋ gbubbu. Naawuni ni sɔŋ gbubbu. Oi! N bo, n bo, n bo. Mutu lala ka n bɔri maa. Dama wahala maa yaɣiya. O wahala ŋun beni ka. Awo. Man daa pun yɛla o. O yi kuli yɛri ma la mi. O yi kuli yɛri ma kaman mi ni o ŋmari ma la ʒiri. Ai woi haba. Woi a shiri saɣili. A saɣili. Woi ka a sahi. O ba yi kana ni di ni yɛl o. Yi ku ka o gom biɛla o ka a ni zaŋ zinli ti o. Saha kani. Bala yɛn tuma maa ni bɛ shɛm zunzɔn gili ka di kpɛ ka di kpɛ n-guuya. To ai wai aba wai aba yɛda zani ai wai ai ta wai. To din ŋuna di nyɛ baa ka ma kɛlɛ ala puhi. To to o ka a ni puhi ka puhiya gɔrim. A wumya Naawuni zuɣu diɛmbu ka ti nya maa n ka mi yi bi wuhi fom biɛni naan zuɣu ŋun tooi ka a ti yɛn ni pii o ka ka n zaŋ ŋɔ n puhi o n zaŋ abida sani maa ni ka a ti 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 guli shɛm n bala to o di pun kani balle o ti vihi ma ni o baŋ di kalinli Yɛlimaŋli gba zaa mali di nia ni yina ti bɔha because ti yuya amaa n na bɔri ni laɣ shɛli kpe n nuu ni so lala liɣiri maa yi kpe n nuu ni a ni ku man dama maa mini bɔra pam so n ku tooi bi bɔra. A bi nya ni zani n-zaŋ m maŋ walisi kaman n di lihira ni yɛn yɛla ka a saɣili ti ma shɛm ka di ti yɛla ka a ti saɣili ti ma. Oi, a ka problem. Oi, nyɛ suhu ni paligi. Bia ŋun zala ŋɔ ka n niŋ la ka n ku bɔra. A viɛlim kɔŋko ti ni ku ʒiya ŋɔ ti bela wɔ saa. Man yɛla maa. Mina zaa puuni ŋɔ ni yi ti kpɛ WhatsApp n yɛ tim. Baara zaa man sa WhatsApp a picha maa to ka o fili la hali. Ai Martha niŋ nice pam. No. Ma dini n nyɛ n profile a picha maa. No. A zuɣu maa yaa viɛli. Ee sirri. No. An kuma. No. Amaa ya ma mi di sunsu ni zuŋɔ ti chaŋ outing. Labo. Bee. Ka problem. Ŋɔ maa mi di tu na kuli yiŋ ti niŋ shili viɛnyɛliŋga ni niŋ shili ka n kɔɔla. Ni niŋ shili so yi kɔɔla. Di saha binshɛɣu kam niŋ ready a gba ayi o naan niŋ wula ka ti chaŋ. Di bi simsi ni ti chaŋ ka bi niŋ binshɛɣu. Ye kpima ni wula ni wula bɔhi yi bɔri kpɛŋ ŋɔ dooshee m-bala bee duu m-bala ka yi bɔri taɣi kpɛŋ ŋɔ eh Izatu a bini maa bi piira di pahirimi eh Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Izatu Izatu a yiŋa ninkurigu kani be o nyin shee ŋun niŋ ma maa ninkurigu kani be o eh Ka a zaŋ li niŋ ka simpa yila ka a yɛn bɔhim maa wula? Naawuni kul lihimiya kpɛm ŋɔ hal saa yi mi ka mi nti kpe mɔɣu bee m-bili yi kɔbili ni ni wula? Din kul pahi neei ka bɛ yɛn zalila yili ŋɔ maa, di bi tɛhiri ya? Iin! Ka yi daŋ bɔri zina niŋbu ti yaɣi yi bi kpari yɔɣu, yi daŋ bi chani mɔɣu ni, awa ka bahi m-bɔŋɔ? Iin! Yi bi niŋ binshɛɣu ti kpira la n-nyɛ maa? Iin! N bi wumla ŋ-ŋ-ŋ-ŋ-ŋ n bi wumli n bi wumla yi mali yi noya juuri taba ka di ŋ-ŋ-ŋ-ŋ-ŋ bahi n-daŋ nyɛ ya. Mamiya ka lahi nyɛ li. Ka lahi nyɛ li wula? Iin ku mira chɛ ka n yuli niŋ kuni a noli ni. Ŋuni n-nyɛ a maamiliya? Ŋuni n-nyɛ a maamiliya? To n bɔri ni n yɛli chɛ yi ka zuŋɔ niŋ yi piligu ka niŋ yi bahigu Naawuni zuɣu ma kum ka n kpaai n sariya maa. N nimbihi ayi ŋɔ yi pala m paliya kpɛŋ ŋɔ n yi bi niŋ petrol dabiya n chɛ manchinsi juya ka yi di n kari Naawuni zuɣu ka n vaai n labi ka n kuli vaai n tɔɣi bochaa mani ni niŋ ya lala. Gariba ka kpuɣi waɣati maa ka ti kpe gariba kpuɣi waɣati maa ka ti kpe chama chama nyama chama yaa chama chama kula. Nyini a yiŋa ninkurigu ka n pun bɔhi a la a yiŋa ninkurigu ka a lan zaŋ o nuu shihi o nuu n mi ni kamani o pun karim siɣisi ma n zaŋ n yɛltɔɣa ti a lan zaŋ a nuu shihi o nuu ka a yɛli chaŋ ko ka ti chaŋ kpama kpama bɔɣa ti maa kpama o chama chama chama.